Mari kita sambut dengan tepuk tangan yang meriah. Peserta terakhir kita dari Sekaa Teruna Mekarsari, Banjar Kereneng. Selamat menyaksikan. Walau mangkin, tuan, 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 nak kena. Wanyuti rupan sira yang, yang ing paweh panugrah. Manunggalani kanang dasa aksara madadi lampajasara. Panca aksara ringkes madadi Sang Hyang Triaksara. Sang Hyang Triaksara ringkes madadi Sang Hyang Dwi Aksara. Sang Hyang Dwi Aksara ringkes marikanang aksara sungsang marikanang Siwa Dwara. Ong raksuk ing gunang jago mantra. Catur Dewi Maha Sakti. Catur Asrama Betari Siwa Jagat Pati. Durga Masariram Dewi. Wonten ing para sisyanku. Rene, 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 nganang katadahake. Watek ijin sajan gamang kedebit. Mrene. Watek liak prasama. Liak. Rene, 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 liak. Wonten ing buta muti para rencang Hyang Paduka Hyang Betari Durga. Loh, enak kadai kanang saji maring kanang ya kadai yo. Don, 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 mangkin penadian sira. Ong raksuk ikanang nyuti rupa. Oi, panugrahan Hyang Durga Bhairawi. Wus kurang satua carita. Ampura ring Hyang Paduka Hyang. Puput antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om. Sekali lagi berikan tepuk tangan yang meriah untuk SD Mekarsari Banjar Keranang. Yang merupakan penampilan terakhir dalam acara Parade Ogoh-ogoh Desa Dangin tahun 2024. Ya, demikianlah enam penampilan dari peserta Parade Ogoh Desa Dangin dari Banjar Keranang Kaja, Banjar Kerta Rauh, Banjar Kerta Buana, Banjar Kerta Buana Kaja, Banjar Kerta Rauh Kaja, dan Banjar Keranang. Dan kami mewakili panitia Parade Ogoh-ogoh Desa Dangin mengucapkan rahajeng nyandra rahina suci Nyepi tahun Saka 1946 kepada seluruh masyarakat Desa Dangin Puri Kaja. Dan akhirnya demikianlah kegiatan pada malam.